asin pangyayari, hali sa satong kapalibutan, bisyon asin sa bilog na nasyon. Bicol Target Afternoon Edition. Bueno, mga tugang, maray na hapon tabi sa kabos. Aldaw kita nin Lunes din hapon tabi. Welcome sa programang Bicol Target. Sa pangaran tabi ni Sir Pio Fernandez. Ako ang sendong makakaibahan sa programa. Ako po si Joshua Bino. Hihiling-hiling ko buya ining pig post ni Mayor Gemma Onghoko na drone picture kan sentro kan ginubatan. Namumuti pa ang palibot tabi mga tugang dahil sa epekto kan ashfall ni Bulkan Mayon. Anyway tabi mga tugang, maray na hapon sa ibahan kan kaibahan ang bilog na tropa. Istorya ko niya na pagkahapon si Kuya Nem sa Lado Technical, sa IT si Jerome, and ang sa tuyang mga OJTs si Cat College, ZJ Morante, and si Aldwin Andes. Siring man tabi sa newsroom, News Director Mar de la Cruz, kaibahan dyan si Charlie Ron, Nicole Gloriani, asin Jenny Balyaran. Sa lawas tabi ang Mega Force Patrol sa pinginginot kan sa muyang Chief Reporter Chief Jamie Nasalita. Siring man sa Premier Distrito, yan tabi dyan si Sir Jomar Bien, asin digdi sa Legazpi City si Angel Mustasa, sa Kapitolyo Provincial si Karen Ala, siring man sa City Hall si Sir Al Armario. Maray na hapon na tabi sa kabos si Sir King Reynaldo, nakatutok na sa programa niya to unya na pagka hapon. Maray na hapon tabi Sir King Reynaldo dyan sa Bangkiruhan, Legazpi City. Bueno tabi mga tugang, o di kasuhapon baga pinag-subaybayan ta ang pagbisita sa tuya digdi sa probinsya kan Albay ni DPWH Secretary Vince Dizon. And maski puro pa paano, good news man. Kuya Nems, so bit-bit niyang mga panuga para sa probinsya kan Albay. Diba? Tod-tod ta magre-restorya kita kaan. Pag yun talang mga tugang ang report, Bareta, hali dyan sa lawas. Nasalin niya na ang mga pag-iririba niya to dyan. DZGB On The Spot Report. Nasalin niya si Chief Jamie Nasalita. Chief Jamie, maray na hapon tabi. Salamat Joshua, maray na hapon sa mga parantabay, sa mga dagdag niya tong Bareta. 2 Lunes na bilang aldaw nin regular na sesyon sa Sangguniang Bayan UAS. Nangyayari, checking attendance na. Konsain maski iguanin quorum, dainin agendang ba na didiskuter por medyo sa House Rules na pag may absent na miyembros, ano man ang nakakalendaryong agenda, dahil didiskuteron, lalo na kung dainin mga komite ang lambang miyembros na pigkakaraputan. Matatandaan Joshua, si Kagawad Brian Busante, Chairman Committee on Laws, nag-motion sa plenaryo na ideklarar ng vacant ang mga mayor na komitiba sa Sangguniang Bayan. Ang mga nabanggit na komitiba, iyo ang Committee on Health, Public Works, Local Economic Enterprise, Education,
as in government appointment and reorganization. Mhm. Ang rason, base kay Kagawad Bustamante sa motion niyang ideklarar, buruwian ng unaan mga komitiba, accommodate tundaan mga fresh mind as in mga ideas sa konseho para sa pag-implementar nin mga critical program and projects digdi sa lokal na gobyerno kan UWAS. Mhm. Kaya kay pohan na magregudon sa mga komitiba. Pon kan binuruwian ana mga nabanggit niya tong komitiba pirmi nang may absent sa sesyon. O yung kaya mantinido blanco ang mga konsyal dahil ninpig kakaraputan na komitiba asin susog sa House Rules sagko dahil gabos present dahil makakapag-award nin mga standing committees na binarayaan. Sangunyan dahil mabasa Joshua kung ano ang misteryo sa likodan nataarog na naman kay anang nangyayari sa sangguniang bayan UWAS. Kaso bago schedule nin sesyon tal kumusta duwaan absent kung kaya date na minuto sa nang harampangan urulian na tulos ang mga presenting konsyal kaso bago duwaan absent stalemate blanco pa man giraray sa mga komitibang binarakante. Sayang man Chief Jim kang panahon na nasasayang na wala kay naging accomplishmento. Dahil man nga nito, yun nasa House Rules. Dahil napot ko niya ko ta, dahil naman dahil naka-award kan mga komiting binarayaan. Hmm. May absent ngayang duwa. Kakaiba man ang House Rules, ano? Pag may absent, dahil man makakapag-award si komitiba. Paano kaya kung duwang Lunes nang nakaagi, wala kinangyayari? Kung sa masunod naman may absent, inda sana kung ano nan stroke kay ning gigibon. Paano kaya? Sayang man kang panahon. Tabi, Chip, bata ang session baga? Sarong bisis man sana ko ta sa sarong simana baga yan. Correct. So, sayang man, kung duwang Lunes nang nakaagi, wala kinangyayari sa sesyon. Ayun nga nito. So, inot, kanso nag-motion na burutas kan mga komitiba. Day tulos kan panahon nito nagkunyan, elect yung mga bagong committee heads. Dahil, sunod na Lunes na yan naman. Pag-abot kan Lunes, may absent. Suminunod na Lunes, kasabago, may absent duwa. Di, urulian tulos. Ano? Ano ba sistema yan? Gani. Kung sa iba-iba yan. Kanso, inakot niya to. Kanso, nagdeklara na bakante gabos, na bakante sumaka nabanggit niya tong komite. Simbag reaction kan na iba, magin si Vice Mayor Domingo Escoto, nagkabiriglaan nga kami ka to. Na idiniklarar na bakante itong mga nabanggit niya itong mga mayor na komite. Dahil man pati nagsurungog. Ganyan. Iyon na nangyari. Wala na din hororo na manuhod sa mga agenda sa sesyon. Bati, yung baga Chip na uwas, para report mo bagang ka ito na so, dahil tulos na kapasar ang budget. Ito, may basihan ito sa may basihan ito. Local government na pag pa na-approve ang annual budget, dahil makakadiskuter sa laog ni 90 days nin ano man na agenda ang sangguni ang bayan sa kung na dahil na-approvean ang budget. Ngunyan baga, okay na. Okay na ba yun yan? Budget. Ini dahil problema sa budget, naka-approve. Pero ang sitwasyon, kung arog gani, may House Rules, bagay dahil man sila naka-approve ki budget. May, sa mga absent tabi, Chief, ano niya, may rason man, naka-official leave na ya, o kumbaga may komunikasyon lamang sa Sangguniang Secretariat. Dahil ko naman na susog bago ta. Nagtiritwasa na nga pagkatapos
nagidali man nga ako, tapasiring ako sa ginubatan. Basta, sa lalo, sa banganta na naman ini, kung ano mangyayari, kung rumalaog na, kung presente ka boss, o may absent pa. Kung sagod na may absent, arog ka di pa paano yan? Wala. Patulong si Mara nakaanday kay mangyaring maray na ororon. Checking attendance na pirme. At least nagkataga-tarataragpuan pa man lamang. Nagahirilingan pa man. Para sa mga agendang dapat didiskuteron, dapat dahil taram, didiscover yun pa kung ano nasa likodan sa kunata na arog ka naman, ansan ko na ang bayan digdi sa Was Albay. Aha. Okay. Yan, Joshua, sa ito yung mga dagdag na informasyon sa pangaran dyan PYC Enterprises, Mr. and Mrs. Raul Marisa Calio, Basta Radio, PYC Enterprises located Puro Site, Legazpi City. Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat, Chief Jim. Ano ang nangyayari siyan mga tugang? Ano? Kan nakaagi pala ng mga simana, nagmotion sa sarong konsyal na biri liwag, bakantihon sa ibang mga komite para maakomodar itong mga fresh minds. Bago naman ang magkarapot kan iba-ibang mga komitiba. Magayon man ang katuyuhan baga mga tugang kundi after pa lang ito dahil man tulos na kapag elect nakapili nin mga bago na mga committee chairman sa masunod na simana na kundi so kinaotruan nin simana may absent kaya dahil nakapagtukar nin business concession, di ba, kan agenda concession tamay house rules da palan na pag may absent dahil makaproceed. Sayang kang panahon, tabi, no judgment man sa mga konsulta. Siyempre, kung may mga rason man sa pag-absent, so dahil pag-attender mo na ng sesyon, di ba? Kung isip-isipon taman mga tugang, sayang kang panahon na nag-aagi, na nasasayang, wala ki accomplishmento, wala ki natukar, na ururon, sa laog kan sangguni ang bayan. Anyway, bahala na si Chief Jim mag-imbestigar kung ano ang mga rasones tabi dyan sa munisipyo kan Uwas. Mapista na pati sa Uwas. Happy Puto Festival. Bueno, mga tugang, aramon tan detalyes kan Bareta, ali dyan sa Kapitolyo Provincial. Nasa linya man, si Karen Ala. Karen, maray na hapon. Yes, good afternoon tabi Kuya Joshua. Sektor kan agrikultura ansaro sa ipa-prioritize kan gobyerno provincial kan Albay na matauwanin insigidang intervention matapos ang epektong dinara sa mga ini kan lava flow pyroclastic density current particularmente sa tertiary distrito kan Albay. Sa pakipaghuron niya to kay Governor Noel Lusal, sinabi kay ning naghihiro na ang sayang opisina na matauwanin intervensyon energy bigan sa Joshua ang mga paraoma na naapektaran ang pagkabuhay matapos ang pagkagaradan kan sa inda mga pananom, vegetation, asin man ang sa inda mga livestock animals na suminapar kan volcanic ashfall kan nakaaging Sabado. Sinabi kan gobernador na pinag-adalan ninda kung sa posibleng forma si asistensya pinansyal ang tabang asin makapagtao pa nin mga asistensya partikularmente duman sa mga pananom. Bali sa ngunyan ang dapat na makapagtaulinaw kay ni iyo ang Provincial Agriculture's Office tangani na makuhaan eksaktong informasyon kung sila talaga ang danyos asin sa mga pangangaipo man sa mga pananom bilang basihan kang itatao na asistensya. Matatandaan baga tabi Sir Joshua, kan kinaagahan matapos buminulusok ang abukan mayon sa Kamalig, Tinubatan, Ligaw asin iba pang lugar. Daradan sa mga karabaw, mga manok, asin ang initial figure sa kay ni Sir Joshua, ang mga nagadan, 10 manok, may 2 baka, asin 5 ayam, mantang ang mga nawawara, sarong karabaw, asin sarong baka. Yan ang report. Karen, na-report mo man yan bagay ni, kanso kasagsagan kan i-evacuatean, pigpa-evacuate man baga sa mga livestock? Iyo baga tabi Kuya Joshua. Pero man gabos na evacuate? Igwa pa Sir Joshua. Kaya tuwan man da talaga Kuya Joshua na may animals pa man duman. Iyo. Pero may iba na talagang inabot man talaga. Kaya man naiwasan. Kaya kay tuwan man dila yun na matawan ka asistensya sa mga paraong. Pero di talaga nakasalba sa iba.
may nagkagaradaan, may nagkawarara. May report na po karon kung piraso amount kan total damage after kaytong eruption. Ay, bako man Tangon eruption, I mean PDC, Uson. Sa ngunyan tabi Sir Joshua, day pa akong recent update saan kung pira talaga, lalo na sa agriculture, asing digdiman sa veterinary office. So sa ngunyan tabi Sir Joshua, day mo na sinda na siya doon nagpaparataok informasyon ka nasa pag-assess sinda kan mga bagay-bagay. Correct. Okay man. Yan ang report karon Aladis Gibil. Ayos, thank you Tabi Karen sa report hali dyan sa Provincial Government of Albay. Bueno mga tugang, nasa linya man Tabi si Sir Al Armario. Sa dagdag na report, Sir Al, maray na hapon. Salamat tabi, Brother Joshua. Okay man itong brother. Okay man. Para po doon kay Sirta, baka makita professor. Okay Tabi, Brother Al. Mas minaki-aki pag brother ano eh. Sa bagay, mas disintihon pag dangon. Pantay-pantay tayong magkakapatid. Anyway, Joshua, sa informasyon, pinag-iisipan pa man kan gobyerno lokal kung makakuhanin dagdag na budget, pwedeng dagdagan itong 300 pesos na subsidy para sa bill sa kuryente. Iyan ang magayon na positibong pahayag ni Alkalde Siam Ismail sa sentimiento kan ibang konsyal sa sanggunian na panlunsod na kung pwede sa mga masunod na bulan hanapan giraray nin budget para mabawasan giraray ang bill kan kuryente kan mga konsumidores digdi sa Legazpi sa mga residensya lalo na dahil gurando man kung isipon ang 300 pesos na pwedeng mag-appear pa ini sa bill sa bulan na Mayo. Susog sa data, ang budget naman sa ginamit na subsidy, 13 million man sana, Joshua. Dahil naprobaran niyan kan nasangkunian palunsod, dahil ngunyan ang good news, sabi ni Mayor Siam, approve naman ini sa review kan sanggunian panalawigan, kaya expected na mababawas na ini sa bill ang ngunyan na Mayo. Kaya sa ngunyan, nag-iisip pa man ang lokal na gobyerno, nag-aanap nin makukuhanan pa nin budget. Baka sabi kan alkalde, maunra ditong gagadang kanibang konsyal na sa mga masunod na bulan, giraray na mag-implementar nin power subsidy dahil nga ni sa pagtiyos ngunyan, epekto kan paglangkaw ng presyo ka mga panginot na barakalon, at least makabawas-bawas lamang sa tuyang bill sa kuryente. Ayos. Di abangan na sa Sir Al kan mga taga-Legazpi. Tagari naka-indicate man iyan duman sa itataw sa indang bill. Apo. Diba? May So, bill, expected yan baga pagkatapusan kan Mayo on due date ka yan, first week of June, expected na ma-appear na yan duman sa bill kanaleko. Ayos. Yan informasyon, digdig raray sa lawas, Brother Joshua Alarmario. Thank you. Salamat, Brother Al. Di abangan ta po sa mga taga Legazpi. 300 pesos. Dako lang bagay na bagatabi Kuya Naimi. Ngunyan na nag-aagi pa kita sa krisis dahil sa langkaw na presyo kan produktong petrolyo, diba? And langkaw na presyo kan iba pang mga barakalon, lalo na ang bagas, tabi mga tugang, diba? Mahal mo yan ang bagas, Kuya Nems. Mahal ang bagas. Kaya no wonder talagang ang 20 pesos na bagas mga tugang kan Food Terminal Incorporated, buda NFA, talagang pigdudumog. Tabi nagtatsaga, nagpipila maski madiklum pa, mapuunang magpila para makapag-avail kan 20 pesos na bagas. Sarong indikasyon, Kuya Nems, na talagang medyo
magabat ang pagkabuhay ta ngunyan. Di ba? Takon ng iba-iba kung igwasan nanin, sabi nga kaniba, kung igwasan na ngayanin sufisyente pinansyal, di ba? Day na magsasakripisyo, magtiyaga na mapila nin halawig, madiklong pa, yao na sa pila, di ba? Tios nin tunog, tapos kung abutan pa naman nin init sa lawas, di ba? Kaya medyo medyo difícil ang pagkabuhay ngunyan talaga, no? Kaya pag nag-abot talaga ang eleksyon, Kuya Nems, ako talaga ang permi kong sasabihon, pasiguruhon tang maray. Yo. Sa impormasyon mga tugang nin Bareta ali dyan sa lawas, pwede pa tabi, Kuya Nems, habol pa. Pwede pa. Si Miss Angel Mustasa. Miss Angel, good afternoon. Yes, good afternoon, Sister Joshua. Kung si Kuya Al, brother ka, ako, sister ang ako sa iyo. Kumusta ka, Sister Angel? Ano sabi? Sister Angel? Yes, Sister Joshua. Sige, go ahead. Pag babae ka, anong pangalan mo kagabi? Josie. Josie. Anyways, Joshua, maray na pagkahapon sa mga paraan tabay. Dasulang hagyat ko niyan sa Laducan Department of Labor and Employment People. Ang presenteng sitwasyon kan ekonomiya sa rehiyon kung sa Inan Bicol Region na Joshua, ang may pinakababa as in pinakabagulbol na pag-growth rate na nairehistro kan taon 2025 sa 0.5%. Ini ang informasyon as in pahayag ni Dolly Bicol Regional Director RD Dedeng Gatinaw o RD Dedeng Gatinaw kung sa nga ni Joshua napulang hagyat para sa inda dahil aminado si RD Dedeng Gatinaw na ang Bicol Region ang may halangkaw na unemployment hababa ang employment rate as in halangkaw man Joshua ang underemployment kung kaya napulang tabang nanggad ang pagkakaigwanin halos bako man sunod-sunod pero at least magkaigwa man lamang every month ni na mga inisyatibo na magkaigwanin mga job fair. Mm-hmm. Apera kayan Joshua, apera duman sa mga pagkakaigwanin mga job fair nagigibo ba ko lang digdi sa probinsya kan Albay kundi sa ibang mga probinsya digdi sa Bicol Region, dapat man asisteran Joshua itong mga establishmento dahilan sa sobra sa 92% kan mga empleyado, itong mga employees digdi sa Bicol Region, anhali sa mga micro, small, and medium enterprises. Mm-hmm. Sinabi ni Arlie Daling Gatinaw na aasistiran nila ini sa Paagikan Adjustment Measures Program kung sa Paagikan ni Joshua, itong sa mga struggling enterprises na mga insentibo as in tabang na pigagig sa tao na Dolly Bicol, tanganing day man sila magsara dahil ang tao sa Joshua magsaraan mga establishmento gini. Siyempre, damay nagad ang mga trabahante, mga kawararan sila ng trabaho kasi madudugangan pa itong sunumero kan mga wara ng trabaho dito sa Bicol Region. Mm-hmm. Sigun kay RD Dading Gatinaw na kay puha na pagtarabangan ng Joshua kan manibibang mga sektor kan komunidad dahil sa pagsasabi niya na employment kaya bako man sa gobyerno ngayaan gataw kayan kundi ngaya itong sa mga nagnenegosyo partikular na itong sa mga nabubulunan maligdi sa Bicol Region. Nangubundo tabi Joshua ang kapsangkan pagpagurunta kay RD Imelda Gatinaw kan Dolly Bicol. Our need for job talaga. Talagang challenge ito sa atin, no? Di ba? Isa siguro din dahil yung malawakang advocacy natin or advertisement natin. Katulong kayo dyan kasi nag-countdown kami. In-announce namin ito. At saka parang fiesta talaga ang mood natin dahil iba ang Bicol. Pero ang challenge talaga sa atin dahil napakababa ng rating ng Bicol ngayon. Nasa bottom talaga tayo in terms of growth. Mataas ang ating unemployment. Mababa ang ating employment rate, mataas din ang ating underemployment. Kaya
tulong-tulong tayo. So kaya talagang nagpapasalamat kami sa mga establishments, no? Na kahit papano, kahit naghihirap sila, nag-avail sila ng mga mechanisms, no? Flexible work arrangement para hindi lang sila magkaltas or magtanggal ng mga workers at tuluyang magsara. Nandyan yung ating adjustment measures program din na tulong natin sa mga struggling enterprises para tinututukan natin talaga na hindi talaga sasara ang ating mga establishments. Kaya inaalalayan natin, while we are here na tumitingin sa kapakanan ng mga manggagawa, tinitignan din natin ang ability ng mga negosyo, no, to sustain. Importante yung balance na yon kasi sila ang source talaga ng employment. Hindi naman ang gobyerno ang major employment generator. Kaya yung So yan Joshua, ang pahayag ni RD Daring Gatinaw kan Dali Bicol matapos na may hapataman kung ano ang epekto kan bagulbol na pagtalubo kan ekonomiya dito sa Bicol Region kung nakakapektar man ini sa lado kan empleyo dito sa rehiyon. Yung baga difficile at Angel, kung paano talaga ang pagbabalanse, kadaklan magiging sa tuya, MSME, saradit man sa negosyo, na medyo nakaka-experience man in kagabatan sa panahon ngunya ng krisis. Kaya baga Siyempre, Joshua kan magaduwa-duwa man kung ma-hire panin panibagong mga empleyado. Nakadakol man dapalan pati ang unemployed, buda underemployed, digdi sa tuya sa Bicol. Igwa pa dyan Joshua, pang inabanggit naman ni RD Daring itong sa job mismatch. Ayan, Na halimbawa, iba so tinapusan, tapos iba man sa presenting trabaho ngayon for the sake lang na magkaigwa ng employer, maski ba kung ito linya kan trabaho ninda, pigal o ginda, just to earn money. Iyo baga. Kaya dapat makakuha talaga ang tamang formula. Kaya dapat maging bugsok mo grateful yan kung kung may trabaho. may trabaho. Kaya bugsok mo yan ang ekonomiya ta. Kaya nga ni. 0.5 lowest among other regions sa Pilipinas. Dahil ka na mag-agom ha. Ang pag-agom, Niyag saran. yaon sa na ang plano, naatras lang kidiit. Ang importante, dahil nagbabago. So yan daw siya ang mga Sige. dulo po pong informasyon hali sa luwas. Angel Saga, DCJB. Salamat, Sister Angel. Iyo baga mga tugang ang dapat matumbok ng gadso patama-tama Kuya Nems. Di ba? Taang Bicol Region, kadaklan sa tuya, micro, small, and medium enterprises o kaya mga MSMEs na bako man masyadong darakulaon ang dilensya, tabi pero at least nakakasurvive pa sa kunya na panahon ng krisis. Diba? And sabi ni Ma'am Dedeng Gatinaw, dakol ang halangkaw ang unemployment rate, dakol ang unemployed daing trabaho, tabi mga tugang. Diba? Kaya so iba nga ni, baka nagbawas kay mga trabahantes, paano pa kan, siyempre madagdag ito duman sa unemployed. Diba? Bati ang Bicol bagatabi mga tugang, kunyan, kumatandaan ta, 0.5% ang economic growth rate kan taon 2025. Ang saro pang magabat na bareta, Kuya Nems, dito pa sigurado, kung makabangon-bangon na kita, ngunya na 2026, susog sa forecast mga tugang, duman sa naging hururon, kan PSA, kay bahan so Department of Development, DepDev, di ba? Alimbawa, di sa Albay, nagtutugaan mayon, apektado sa sektor kan agriculture. Sa iba, maski sa bilog na Pilipinas, naglangkaw ang presyo kan produktong petrolyo. Diba? Kaya dahil masigurado na makabangon tulos, kumbaga umabanti tulos, iyan na 0.5% economic growth rate kan Bicol Region. Diba? Ang sabi pati, ang ideal, Kuya Nems, na numero kan economic performance, kaya growth rate nin sarong rehiyon, ang ideal 7 hanggang 8%.
imagine na yan, 0.5%, tapos ang ideal, 7 to 8%. Di ba? Bueno mga tugang, taon-taon ang iba pang pagre-restorya. Ang oras po, alas 4:37. An oras hatod sa Indokang Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Beat the heat with Summit Water. The right hydration with the right minerals. Ang ubo at hika, hindi na pinatatanggal. Ilabas ang ginhawa. Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa natural na lagundi. Tumutunaw at nagpapalabas ng plema. At dahil nasa blister pack, madaling bitbitin. Easy to carry, easy to drink. Piolo Pascual po, pa-easy dahil may Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manungod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Hanap mo ba'y kapeng masarap na healthy pa? Ipinakikilala Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix na tataglay na bisag galing ng lavender extract na sumusuporta sa masarap na tulog, collagen para sa matibay na buto, glutathione para sa kutis, amplaya na nakakatulong para mapagbaba ang blood sugar level at iba pa. Sugar-free stevia ang pampatamis nito. Kaya sa susunod na paghigop ng kape, Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix. Ang Dr. M's 36-in-1 Herbal ay mabibili sa lahat ng butika, supermarket at grocery sa inyong lugar. Ang atay ay importanteng organ ng katawan. Sa unhealthy lifestyle, maaari itong madamage at humina. For liver health, may Liverate Pro. Ang Liverate Pro ay silimarin and vitamins. With proper diet and exercise, it may help maintain liver health. Liverate Pro ay maaari ding makatulong sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Take it from the pro. Mag-liver up na. Liverate Pro. Mabibili ang Liverate Pro sa lahat ng leading drugstores nationwide. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liverate Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Para sa maayos na liver function, Liverate Pro. Liver up na tayo with Liverate Pro. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 na naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Pioduran, and Rabvax Cubao, Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng Artrisin araw-araw. Mabibili ang Artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata.
kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Maugmang ipinipresentar kan lokal na gobyerno kan Uwas Albay sa pamamayo ni Honorable Mayor Jan Trinidad asin kan Sangguniang Bayan kan Uwas sa pagkikipagtabangan kan Municipal Tourism Office ang Uwas Puto Festival 2026. Uwas Puto Festival 2026 pon Mayo 5 hasta Mayo 8. Uyaan highlights kan mga aktibidad kan selebrasyon. May 5, Uwas Fun Run, Uwas Hataw Zumba, Uwas Puto Exhibit, Agricultural Trade Fair, Street Dance Competition and Parade, asin Uwas Puto Festival Kick-Off Event. May 6, Bike Bakan Mountain Bike Race, Uwas Family Day, Tree and Mangrove Planting, LGU Community Service Caravan, Job Fair, Sports, Baseball, Billiard and Boxing. Uwas Idol, Sing and Dance Competition asin Kabataan Night. May 7, Civic Parade DLC Competition, Kasalang Bayan asin ang People's Night. May 8, Binyagan ng Bayan asin ang Aldaunin Kafiestahan. Uwas Puto Festival 2026. Tara na sa Uwas! Gobyernong sincero asin mahigos. Uwas Puto Festival 2026. Sa probinsya nin Albay yung lugar may was ang al-uwas sa tubigan kabukidan man. Hello po, ako po si April, isang health worker. Nay, 1.5 month na si baby. Pwede nang simulan ang 5 bisita. Sa unang bisita, pentavalent vaccine para sa diphtheria, tetano, pertussis, pulmonya, meningitis at hepatitis. OPV naman para sa polio at ECV para sa dagdag na proteksyon laban sa pulmonya at meningitis. Tandaan, wais pagkumpleto ang bakuna ni baby at ang wais ay laging ligtas. Isang paalala mula sa DOH Bicol Center for Health Development. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Nagdadangog kamo sa DCGB. Always number 1, always at your service. Bueno, mga tugang, maray na hapon po giraray. Kadawang kabtang kan programa niya tong niya na hapon. Sabi ni Sir Alicia Madrid, saan po sa Sir Pio, may importanteng piglakaw lang tabi, mga tugang. Ano? Kaya puun po ka sa bagong aga, mga temporary muna. Sa bagong aga, imbis na magprograma sa aramon niya to, nag-isog si News Director Mar de la Cruz, iyo tabi ang nagtukaw sa programang Tingog kan Banwaan. Tapos ako man po su temporaryong nagprograma sa aramon niya to. And ngunya na pagkahapon kita giraray. And taud-taud naman na bareta alas 5 kita giraray. An mag-iriba-iba tabi mga tugang. Ano? Tiyagaan na mo nanindo ako. Baka ngunya man lang po ining aldaw. Ora man pong abiso sa kuya. And sa muya, baka po sa agayaw naman si Sir Pio. Si Abrera Jene Chan, good afternoon Tabi. And si Shirley Antiquiera Bulaños, hello Tabi Madam. Sabi ni Madam Shirley Antiquiera Bulaños. Bueno, Tabi mga tugang, may bareta na lamang kamo.
may bareta na lamang kamo. Natangeta kami ang pigapot mo kamo. Ika nga ang taga-radyo. Kami nga ang hapoton mo. Bayan na tabi mga tugang sa aga baga Martes. Diba? Martes tabi sa aga. Pag Martes baga tabi, pag Martes alas 6 an aga, iyo mga tugang ang kunyan, iyo baga ang schedule sa paghiro tabi mga tugang sa presyo kan mga produktong petrolyo, di ba? Kaya abangan tapo tagari rollback man sa aga mga tugang. Di ba? Ay bako man nga ni pala. Sala man ako. Bako man rollback. Actually talagang day pa kita maka siguro mga tugang na medyo mag-estable ang presyo kan produktong petrolyo tabi ano. Day pa sigurado ang mga sitwasyon tabi mga tugang sa Medyo Oriente. Iyo po, increase ang diesel buda gasolina. Sa aga tabi mga tugang. So ang pagpautob baga ng mga price adjustments sa petroleum products, iyon tigibo mga tugang alas 6 ang pagkaaga sa aldaw nin Martes. Iyo po. So ang expected tabi mga tugang na update medyo may date naman kitang aumento tabi sa presyo kan produktong petrolyo. Eko pa masiguro konpira. Anyway, sa aga tabi abangan ta na. Natuod naman sa nabaga kita. Natuod na sa nangayano. Nagkapirama na magkasunod na rollback and ang ganyan medyo bawi-bawi naman pay taas. Ana presyo tabi mga toga. Sabi tangani baga talagang daita pa makunyan. Daita pa masiguro na magray-ray naman lamang ang presyo kan produktong petrolyo. Iba pa day pa maski nga ni medyo magkulpa na mga tugang ang ribok tapos makabuelo na sa Strait of Hormuz ang pag-agi kan mga oil tankers. Day pa makasiguro talaga sa pagbaba kan presyo kan produktong petrolyo, di ba? Tas mga na-registrong danyos tabi mga tugang sa mga facilities kining mga oil producing nations tabi ano. Kasubago nag-auridlip man kita tabi mga tugang. Diba? Nag-auridlip man kita kasubago. Lagi mata ako biglang nagyugo-yugo tabi. Namati man hindi ito tabi mga tugang. Namati man hindi ito kasubago. Mga ano ini alas 2 kasubago, di ba? So, naging yugo-yugo. Napigahanap ko so kunyan. Tagari, nag-abot ito sa magnitude 6. Tabi mga tugang, bandang mga nito alas 2, mag-alas 2:30. Ano po May 4, 2026, 2:09 PM, magnitude 6.0. Tipo, ang location tabi sa San Julian sa Eastern Samar. Intensity 5 sa City of Tacloban, intensity 3 sa Kasiguran and Huban, Sorsogon, and intensity 2 sa City of Tandag sa Surigao del Sur. So, kaya palang
Medyo makusog-kusog man ito Di ba? Namati man tabi nindo. Anyway, tabi mga tugang, inanunsyo ni Energy Secretary Sharon Garin ang level ng inventaryo ng langis ng Pilipinas na nag-average ng halos 54 na aldaw, tabi hindi malayo sa inventory level noong nakaraang linggo. So ang imbakda tabi o so nakasaray na petrolyo digi sa Pilipinas, ang inventaryo tabi mga tugang sa gasolina kayang magdurar nin 52.64 days. Ang diesel 54.58 days, ang kerosene tabi 166.67 days, ang jet fuel 71.14 days, ang fuel oil 62.69 days, buda ang LPG 40.46 days. Yan po ang inventaryo kan nasasaray tatabi mga tugang na petrolyo. Maray na hapon kay News Direct Mar, diba? Perming nakatutok and nakamonitor tabi mga tugang. So expected po na sa aga sobra sa 2 pesos ang increase tabi sa diesel buda gasolina. Iyo tabi. Kaya kung may pagkakataon ka mo na makapagpakarga ng unyan, magpakarga na po, tasayang man kan sobra sa 2 pesos kada litro. Iyo tabi. Tangani ng medyo makatipid-tipid man girara. Although day ka man talaga actually nakatipid ko yun. Basta halang kawon man girara ang presyo. Day pa talaga minabalik tabi mga tugang. Ako, mga pirang taon naman da akong nagbumotor. Siguro mga around 2026 ngunyan. Siguro mga around 5 or 6 years naman akong nagbumotor-motor. Ang gasolina tabi ko yun, inabutan ko mga nasa 50 hanggang 52 pesos kaya ito ang gasolina 5 or 6 years ago. Marayon pa kita ko yun magtaga pag Domingo magtaga rides lamang, mag motor lamang kundi ngunyan, di ba? Di pesilo na. Sobrang pakamahal mga tugang kan presyo kan produktong petrolyo. Now, bueno, tabi, dyan palan sa Barangay Morera, mga tugang kang Ginubatan Albay, di ba, pigapahiwas pa ka dyan sa tinampo, tabi, Kuinems, may reblocking, buda widening, di ba, so nagkahuron, si Governor Noel Rosal, buda si DPWH Secretary Vince Dizon, kung paano talagang matapos and makumpleto na ang mas pinahiwas na tinampo dyan sa Morera, di ba, so provincial government, matuwang na po, mga tugang, sa pag-settle kan right-of-way issues. And pag natapos na po yan, na-settle na, ririkas-rikasan naman da po kan DPWH ang dalagan kan patrabaho. Yung tabi. So at least nga niyon yan, medyo marayray na baga ang traffic situation tabi ko yun, dahil na masyadong nagugulpi sa traffic. Ini nga ning, so dating di guluguluhan ang kadaklan kan mga motorista buda commuters dyan sa Arimbay, Bigaa, sa Legazpi. Ngunyan, tranquilo ho na Kuya Nems. Makapanibago na tapos na po ang patrabaho. Bukas na ang 2 linya kan tinampo. Sabi nga ni kang sarong taga Bigaa, boring na ngaya ang barangay mita, wala ng traffic. Diba? Wala lang. At least, nahinggian na tabi ang mga motorista and ang mga commuters tabi mga tugang. Diba? So, and dyan sa 3rd District, dahil naman kita masyadong namamonitor na paggabat sa bulos kan trapiko, di ba? And ang medyo nagka-traffic na lang ko NMs, digdi talaga sa Rawis, sa may tangod kan US Legazpi, buda sa may tangod ka ning regional center site, di ba? And ang sabi ni Secretary Dizon, ining tulay ko NMs na bakal sa Pawa Bugtong area, planong buksan sa katapusan kay ning Mayo. So yan databi mga tugang ang mga katabang para ma-decongest ang traffic tabi dyan sa Barangay Rawis. Si Sir Jomar Bien may dagdag pang bareta halik dyan sa 1st District Canalbay. Sir Jomar, maray na hapon tabi. Salamat Joshua, maray na hapon sa mga parantabay. Magkakaigwanan ni Sipak
ang tabako PNP sa Upland, digdi sa syudad kan tabako. Duman mismo inibubugtak sa boundary kan sa barangay na boundary kan Ligaw, Buda Bakakay, tabako sa barangay Buwang. Okay. Roger, ini ang kinumpirma sa DCGP News ni Mayor Ray Bragage matapos na mag-agad sa saya mag-request ang tabako PNP sa pagin ni Police Lieutenant Colonel Virgil Bibat na matabangan ang PNP na magkaigwa, maka-establisar kisipak duman sa Upland Barangay, partikularmente sa Barangay Buwang. Sinabi kan alkalde na nakipag-coordinar na siya sa Provincial Government Canal Bay, partikularmente sa Provincial Agriculture Office, sa Provincial Government Canal Bay, hulita duman sa kantong ito kan Buwang, pasiring sa Mayon Skyline Park. Igwa duman na sarong building na pagsarili kang Provincial Government Canal Bay. Ito ang nahihiling ninda na pwedeng gibon dahil man inipigagaramit na dilapidated na building. Susog sa alkalde na kipagkasundo na siya and nagkaigwa naman yung pag-inspection so PNP and okay naman sinda sa lugar na ito sa na pwedeng gibon na sipak. And ang nakatalano sa ng gibuhang kalokal na gobyerno kan tabako iyuan pakarayon ang dilapidated building tangan na maging usable, kompleto sa pasilidades na iyon dadagusan kan mga miyembros kan Philippine National Police na magsiservis sa naunang bitan na sipak. Susog sa alkalde haloy ng pigmamawot kan mga taga duman sa Upland Barangay na magkaigwanin sipak sa indang lugar asin ininang kasimbagan kung sain oras na maayos na itong building asin makapag-deploy nin mga tao duman masisiguro na 24 oras na presensya kan mga autoridad sa naunang bita na lugar asin sa mga kapagtaraning kaining barangay. Yan tabi, just one mga informasyon, Jomar Bian, DCTV. Salamat, Kuya Jomar. Bueno mga tugang, salamat po kan sa indong pag-antabay. Sa giraray po, ako si Joshua Bino. Masunod na tabi ang Bareta alas 5. Nadagog nindo ang mas pinagay